batanong mag-uuma ug anak ko sa mag-uuma dari ni sa Pindulunan nala. Ako dayo sa kabatanon nga sayo namin yo gani gusto ko makatabang sa akong pamilya ni gamit ko ako nananom ko sa isip sa naglantaw sa atong kaugmaon nga gusto ta makatabang lagi sa atong pamilya. Isip ko nga makatabang ta sa agroeco, gisunod na ko ilang pagpamagi nga pagpananom nga gamit ang abono nga diri lang sa palibot na to makita sama sa usa ka tais kanding, tais kabayo, mga bunot. Mga kung himo karon diri makita nyo sa likod nga bahin ang akong mga tanom puno din siya og mga sustansya kay lagi sustainable lagi atong gusto din sa pagpananom nato nga gusto ta long term effect gyud din mawala pud bitaw ang acidity sa yuta mo nang gagamit ko karon og mga organic nga pag-abono kay lagi akong nakita nga sa atong panahon karon dako na kay kausaban kay tungod lagi gi adapt na to nga ang kalat migamit ta sa lain nga abono. So para gyud makatabang ta mogamit gyud daw kanang mga organic nga abono din usa po ni kahagit sa atong mga batanon karon nga hinaut-on ta nga musuon mo nako nga magtanom ta diyon para sa umaabot na to nga kuan sa atong mga anak pohon kay kita dili gyud ingon nga mag-steady ta ning kalibutan na magud tay mosunod sa ato nga unta dili mawala ang culture na to nga mananom ta diyon para pud nga makatabang ta sa atong kuan kalibutan nga maka gamit ta maka kuan ta og mga preskong hangin so mananom ta og mga kahoy dayon isip pud mga kuan kanang gawas sa makatabang ta makakaon pud ta sa atong gitanom nga kuan atong gitanom nga mga prutas og mao ra dayto og mayong adlaw salamat kaninyo tanan.